Sangayi wabu nenu bamona mwabu bonso bakadi bamana nanku kukulama ku bisanji byenu bya bindimbi mbwa kutangila bisanji bya bindimbi bya C24 plus tudi bikala nanku tunuela moyi tunsekelela miaba yonso bikala nututangidila. Nenu badi batutangidila kukanaka maloba katanga wa madi, nenu badi kukanaka mubando wa ditunga lya Kongo wa mungalata, nenu badi ku Kasai wa balengela bakutshinta diminu mu tshinsansa kuila mamuna shikuma tunga makwabu angata imyoyi. Nanku jumana kukumbana nanku dinu yakala nu bakula maluba mu mwakulu wa kudibela tukade mana kuvwangala po nunku mbwa tetu kunu kupilai. Nanku tubanga nayi nanku munda mwa ditunga. Bakunambila bwa se dituku dia lelo unukweu dia matuku chikumi ni mwanda muteketa ya chongu wa minanga ditunga dia Kongo wa mungalata ditu dikala divuluka mufwa ufuila mtiki mukalenga Patrice Emery Lumumba yeye ki mena kavulambedi wa kumpala wa ditunga dia Kongo wa mungalata. Nankwawo mena kavulambedi wa kumpala wa ditunga dia Kongo wa mungalata Patrice Emery Lumumba ufuila nanku mu tshidimu tshia tshinunu ngama tshitema ni makumi asambombo ni umwepele. Nankwawo uvu nankwawo ni bidimu makumi asatu ni bitanu bulubulu. Nankwawo Emery Patrice Lumumba uvua mwikala nankwawo umwa mulombodi wa tshisumbu tshiende tshia tshidi tshivua ndina bua se Mouvement national congolais. Nankwawu mouvement wenda nyavu mwikalangana mupeta nankwawu bantu babunyi bamusungula nankwawu kumasungulangana avu mwikala menzeka nankwawu mu ngondu mwitanu wa mu tshidimu tshia tshinunu nkama tshitema ne makumi asambombo. Nanku kikumupesha bu mwanzu wabu mena kavulambedi wa ditunga lya Kongo wa mungalata. Nankwawu mana kupeta bwina mwanzu eu nunkwewo kihadi ufika mu dituku dia dikumi ni mwanda muteketa dia ngondu wa chongo wa minanga wa tshidimu tshia tshinunu nkama tshitema ne makumi asambombo ni mwepela ki bobo kumu kosabu chino mai bivikala byensikela kukanaka kuluseka lwa katanga wa madi utulibile tubikila bwase o katanga nongonaka mu villa ueshi mu tshimenga cha Elizabethville mutu itubikila lelu bwase momonaka mu tshimenga cha Lubumbashi. Nankwawo Patrice Emery Lumumba mumana kufona kwau lufulwenda kwenza lubwase mukalenga umwikala chef d'état major Joseph Mobutu amona mushindu wa kulwa kunyenga katambwa ka bumfumu wa litunga kavukala ku chikondo achina kwau kikusomba ihoko kubanga yiye kulombola litunga lya Kongo wa Mwangalati. Anu bwalufu lwa Patrice Emery Lumumba tuleje bipani byakana bwase kuvwa chibilu chenseka chituku dia lelo ununkweu kukanaka kuluseka lwa échangeur wa limité tujo monaka mu commune wa limité mu 18e rue wa monaka mu limité industriel na kwa shala kumenya bwase bantu bavula vulai bavikala ba mweneka mwina mwabe ununkweu bwa kusekela jina chituku eji nunkweu na nku kuboba kanungwe kuvwa kwikalangana mamu mulombodi wa commune mwineu wa limité na kwa uo jina jenda simamu Nathalie Alamba Feza yeye mwina ki kabuluko ka monaka mulimete na ko tumulondai urumikala mukudika makonga na kwa okudi mukalenga bili kabidi. Lelu njituku jiji bena Kongo bonso bavuluka lufu lwa Patrice Emery Lumumba uvua mena kavulambedi wa kumpala wa ditunga dia Kongo wa Mwangalata. Malu akala adi atuleja ne Patrice Emery Lumumba uvua muntu wa bukitu, muntu wa makanda kavua uchina muntu nansha. Muchikondo chivua batoka bikala mu ditunga dietu emu, yeya uvua ne dikima dia kubaleja bulelela. Dikima dienda adi ke divua dienza se batoka batuhesha dipanda. Tshindi ngambila bena Kongo nchase mudimu uvua Patrice Emery Lumumba mukwata uvu bumpianyi. Uvua wamba ne malu a bena Kongo kaba kuafunda mu ditunga dikuabu kudi bantu bakuabu nansha, kadi ni bafunda anu mu ditunga dia Kongo emu kudi bena Kongo ngayabu. Yonso udi muledibwe mwena Kongo alama malu a munda mwa mutshima wenda. Bwalu bwa twetu balonda mushindu uvua Patrice Emery Lumumba mwenza eu ni bubanji budi Nzambi mutupesha netu ya kumpala. Ngumu idi itunguluka mena momekela mianda ya nyungulukilu yeye ki mamu Eve Bazaiba. Mamu Eva Bazaiba sinyauru mikala mutsuta muchadi na kwau bua kumona mushindu wa kusukulaku mu tshibeba tshidi bikala babikila bua se poids lourd tudi momonaka mu komina wa Limete na kwau mubanga kusukula na kwau kutwadija uluseka lwa pont Matete to mu 14e rue na kwau udi mwikala weze bio biebi bwalu bua njile unu kweu uvoni bukoya bwa bunyi buchafu bwa bunyi menemena bukadi bitumani mupuya bamwena ntanda kaba mushindu wa kuteka julu nash na kwawo kiyeya kudifila bwa kwambulisha bemwena ntanda bakuluseke kubwase kabalu kwangulangana ni masama a mishindu mishindu ali bwa kufikisha abantu ku lufulu kwabu lwachana na nash na kwawo mamu Eva Bazaiba kujitutai muchadi kubanga ikubambulisha na kwa tujibikala twakulanga napa nungweu badi munkachi mwa kukezula nshileu nungweu kuteka ku koku bukalanga malu mimpa menemena enzika kulina lusekalu na kwa ukamuyi mushindu nosh lumu lukwabu twakula bwa njila si njila wa de la paix njila wa de la paix njila mulepa mutamba njila munena kabidi udi mwikala utwangaja komina mitwa ku isatu udi komina wa Mateta, komina wa Kisenso ni komina wa Monga Fula. Na nkunjile unungunya badi munkachi mwadi mwakaja badi munkachi mwadi mwela kukabudimbwa baila kabudimbwa na kwa kudi chapu cha Safrimex na kubikala bachitangila kudi OVD na ku ni lupetu lwa lwambula matadi wa titunga lya Kongo wa mungalati na kwawo tuleshe mipani byakala bwa semidi mweya tubikala twakulangana apa ikali mikala isanganyibwa momonaka mu quartier ancien combattant momonaka mu commune wa Kisenso habwihi ni Riflar na kwawo tujomba eshi bisanji bya binji bya 74 plus de vikala bitentemuka bifika mwaba una kwawu mbwa kutangila mushindu jimiji mweyi mungachi mwadienzeka hamwaba una kwawu kuvwa kuikalangana bavikala be bibaka mikidi benda bibaka na kubilamba benda bakasha na kunjila bwa kumona mushindu wa kulokwela kabuli mbwa bimpa bitamba bwase mwana wa mu chimenga cha Chinsansa amona mushindu wa kuendela kumunjila muna kwawu kunyema ku lubilu ni mashini ni tukutuku kamuye mushindu nasha malu wonso mikala enzeka bimpa ni byakana nako ba benatanda bakulu lusekelu nungweu basangi bikola ba bela kalumbani kudifumu walitunga bamba bwani tuba kusungulano bwalu bwa urumwikala mfumu urumwikala utangila malu adimikala tufikila lumu lukwabu tuleshe mperi byakana bwase monaka mu komina wa Kitambo tujo monaka mu anga chihanjila ibichi njila wa boma ni njila wa Sankuru momonaka mu quartier Lisala na ko mwaba una kwa uwe mufika uri kwata kujulu ngakwambili bwase mwabawo muntu yonse uloni bwenda buchafu uruwelanu mwabawo buchafu bukari bubanda ti butangilanu mulu bukari bwenda buyekabili butangila bwakafika toni mukabudimu na kwawo balombodi ba kwina lina luseke nungweo bali bahita mwabawo belanu julu mulu kakuyu muntu nashumuhela urumikala utangila bwase kuri bwalu bubi bwenseka mwabe bufana kupesha ko bamwe na ntanda bakuni luseke nungweo masama nashi na kwawo bwina buchafu bunungweo budi bikalangana busanganyi bwa habwihi ni morgue eshi nzubu wa mashika wa momonaka mu hôpital de référence wa Kitambo na kwa kubalkai ba mwana tanda bakulu lusekelu nungweo bali bikala bambila balombodi bwase baloku haluka salonso bakulwa kumona mushindu wa kumbusha bwina bukoye bunungweo bwalu bwa budi bwa kufila masama mu bantu kulwa kupituka chanana kompa tenta twela bifuka twela mbongodi kubola kwa mvula nkwetu kwa matukonso mema nyuma inyapa ni ngumu bwatuku jalelu kubisasho yi ya 74 plus miko wa bunungu anowapo nungweo ndi wakumasanga John Elimbu wanti tanchina janyi twasikila yi wakututangila.